Zdech pies. Głupi Bareja tutaj. Dzień dobry, głupi Barejo. A, nowy telefon ma. Fajnie strzela? Kurwo. Wiesz jak... O, ładny. Kurwa, suszy bolo w pizdu. Nagrałeś filma? No jak nie, cały czas cię nagrywam. Wrzuca na YouTube'a ci. No już jesteś u policji. Na policji jesteś. Policja to zaraz może wyjść. Ale to strzela, co? Ja pierdolę.